Lato się kończy, to taki mały smuteczek, który mnie ostatnio męczy. Ale to nie znaczy, że musimy od razu robić pracę z dynią albo wąbki. Rzutem na taśmę w ostatnich promieniach słońca robię ogrodowe deski. Te papiery od Eat The Collection skradły w tym roku moje serce. Uważam, że te zestawy są śliczne. Komplety z różami męczyłam w tym roku kilkukrotnie, a teraz przepiękne polne kwiaty na zakończenie lata. 2 deski frezowane, a tak wygląda zestaw, z którego korzystałam. Bardzo trudny wybór, wszystkie kwiatki są śliczne. Na filmie to wygląda tak hop siup, rozłożyłam, wybrałam i gotowe, a to nieprawda, bo ja te obrazki wielokrotnie przymierzałam do desek i zastanawiałam się, który będzie najlepiej pasował. Na filmie to przymierzanie trwa tylko 6 sekund, ale tak naprawdę podchodziłam do tego problemu kilkukrotnie. Teraz muszę rozrobić taki zielony, który pasuje do obu obrazków. Czy dorobiłam kolor idealny? Oczywiście, że nie. Wiadomo, że lepsze jest wrogiem dobrego, więc jeżeli zaczął mi już jako tako pasować, to pomalowałam całość, bo właściwie mogłabym to mieszać godzinami. Zawsze bym myślała, że kolor jeszcze nie jest idealny. Natomiast do uzyskania idealnego efektu zadrapań potrzebne są 2 rzeczy. Po pierwsze świeczka, która jest niezbędna na rogi i obrzeża, oraz preparat o nazwie Vintage Effect. Jest bardzo wydajny, po prostu smarujemy nim powierzchnię, suszymy, a następnie nakładamy na tą powierzchnię farbę akrylową. Oprócz farby akrylowej najpierw przyda się klasyczny pędzel, a do drugiej deski szczecinowy. Do deski z zadrapaniami skorzystam jeszcze z odrobiny szarej farby, to będzie dobrze wyglądało. Oczywiście czekam, aż Vintage Effect wyschnie, a następnie deskę pokrywam najpierw na biało, a potem dodaję odrobinę szarości. I ta szarość optycznie, delikatnie postarzy jeszcze bardziej deskę. Druga deska to po prostu pędzel szczecinowy, odrobina białej farby i efekt suchego pędzla. Czyli tą odrobinę farby na pędzlu jeszcze gdzieś obok wymalowuję i jak już praktycznie nic na pędzlu nie ma, to męczę tym pędzlem deskę. Gdy już wreszcie, gdy nareszcie, bo wiecie, nikt nie lubi czekać, wyschła biała farba akrylowa, to przejeżdżam ją delikatnie papierem ściernym. A teraz płynnie przejdę do etapu, który sobie troszkę testowałam na boku, żeby ostateczny efekt był taki, jak widzieliście na początku. Zobaczcie, papier ryżowy nie jest po prostu przyklejony do powierzchni, bo on jest półprzeźroczysty i efekt byłby brzydki. A ja chciałam osiągnąć taki efekt, jakby stare obrazki były przyklejone do desek. Wymyśliłam, że papier ryżowy pomaluję na biało z drugiej strony. Ale czy najpierw obrazek wyrwać, a potem pomalować, czy może najpierw podmalować, a potem wyrwać, a może po prostu wyciąć? Ostatecznie ten efekt spodobał mi się najbardziej. Czyli najpierw wydzieram obrazek i staram się, aby to wydarcie było dość niechlujne, żeby się ciągnęły troszkę nitki z papieru ryżowego. Gdy obrazki mają już taką wielkość, jak potrzebuję, odwracam i z drugiej strony grubo, naprawdę grubo, podmalowuję białą farbą akrylową. A następnie oczywista oczywistość, trzeba znowu czekać, aż to wyschnie. Ale po wyschnięciu nie jest źle, właściwie jest tak, jak miało być. Teraz trzeba tylko odrobinę te obrazki postarzyć, żeby pasowały do całości. Tym razem obrazek z góry nie był lakierowany lakierem akrylowym matowym. W związku z tym trzeba uważać, żeby pędzel nie był mokry, bo narobi brzydkich plam. Ale z drugiej strony trochę plam na starym obrazku wygląda świetnie. Więc tym razem bardzo odważnie, bez żadnego lakierowania robię to przyciemnianie brzegów. Trochę na brązowo, ale dodałam też czarnego koloru, żeby to brudzenie było takie konkretnie. Do przyciemniania wykorzystuję pędzel do szablonów. I jeszcze trochę pochlapałam, bo chlapanie zawsze fantastycznie wygląda i jest jakby idealnie. I jeszcze moje ulubione dodatki, czyli wyciski z glinki super lekkiej, tak zwane handmade'y. Mam ich cały słoik, ponieważ gdy zaczynam wyciskać, to robię ich dużo, parędziesiąt w różnych formach, a potem tylko wyciągam ze słoika, przemalowuję na kolor, który jest mi potrzebny i tada, gotowe. Właściwie to muszę tylko wszystko skleić do kupy, ale chciałabym, żeby te obrazki wyglądały naprawdę staro, takie zmęczone życiem, więc jeszcze troszkę wyginam boki, bo myślę, że to dobrze zrobi całej pracy. No i jeszcze cieniowanie. Ciemna farba akrylowa, ja użyłam takiej ciemno-szarej, prawie czarnej,
i pędzelek skośny. Ja maluję 6 albo 8, przepraszam, że nie sprawdziłam, ale obie wielkości pędzla będą znakomite. Farbę akrylową mam już tak zaschniętą, że mogę ją ze słoiczka wyciągnąć tylko patyczkiem. A teraz po prostu wszystko trzeba skleić. Do przyklejania obrazków użyłam Express Glue. Może tutaj tego za bardzo nie widać, ale linka do tego kleju, który jest świetny, zostawię Wam w opisie wideo. Nie wiem, czy też tak macie, ale gdy kończę pracę, zaczynam się intensywnie zastanawiać, co by tutaj jeszcze dodać, żeby było piękniej. Jeszcze jedno chlapanko, to oczywiste, ale to, co mi przyszło do głowy, to żeby dodać ładne koraliki, bo koraliki zawsze wyglądają świetnie w takich pracach. Sznurek był planowany od początku, ale koraliki to prawdziwy spontan. Klejem na gorąco przyklejam jeszcze moje ulubione handmade'y i deski na koniec lata gotowe. No to pytanie, które lubię Wam zadawać na koniec. Która deska ładniejsza? Ta zielona czy biała? Jak na to patrzę, to wybór nie jest taki oczywisty, ale proszę, nie piszcie, że obie są ok. Wybierzcie jedną. Ja się zmusiłam i jeżeli mam coś wybrać, to wybieram tą zieloną. Jak zwykle listę produktów, których używałam w tym wideo, zamieściłam w opisie filmu. Wszystkich zakręconych deku zapraszam na naszą grupę na Facebooku. Nazywa się Inspirello i Przyjaciele. Do zobaczenia.